Rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga na·simangna ia ming 10 preposition-rangko ia video ra·baenga. Ia preposition-rangara an·chingni u·ie ma·sie ra·na nangchongmotgipa preposition-rang ong·a. Jedake saoba nang·ni jakrao wasongengchim ong·ode ba chadengengchim ong·ode, amika angni jakrao wasongenga, amika angni jakrao chadengenga ine agangenchim ong·ode, jakra ingipako English-chi maidake agangen? Aro saoba nang·ni jakrao wasongengchim ong·oba, nang·ko nambeke asongengchim ong·ode ba nang·ko nambeke chadengengchim ong·ode, uandakgipa somoiora amika angni jakrao wasongenga, amika angni jakrao chadengenga ine aganamenga ong·ode, nang·ko nambeke asongenga ba nang·ko nambeke chadengenga ong·ode, jakra ingipako English-chi maidake agangen? Uni gimin da·alde anga na·simangna iandakgipa preposition-rangko ia video-o agananggen. Da·o an·ching joljol video-ko a·bachengangna. An·ching skanggipa right to ba to the right of iako an·ching niangchengna. Ia right to ba to the right of ia minggnini ortoara Garochide jakra. Iakora jen somoio saoba nang·ni jakrao wasongengchim ong·ode ba chadengengchim ong·ode, uandakgipa somoio amika angni jakrao wasongenga ba amika angni jakrao chadengenga ine aganamenga ong·ode, jakra ingipana na·a ia right to ba to the right of ia minggniko na·a jekoba jakkalna gita man·gen. Jedake angni ripeng angni jakrao wasongenga ine agangenchim ong·ode, my friend is sitting right to me ine agangen ba angni ripeng angni jakrao asongenga ingipako my friend is sitting to the right of me ineba na·a aganna gita man·gen. Iandake jakra ingipana na·a ia right to ba to the right of ia minggniko na·a jekoba jakkalna gita man·gen. Da·o an·ching immediate right to-ko niangskana. Ia immediate right to-ara, immediate right to-ni ortoba jakra ingipan. Iara jen somoio nang·ni jakrao saoba asongengchim ong·oba ba chadengengchim ong·oba nang·ko nambeke asonggen ba chadenggen, uandakgipa somoiosa jakra ingipana na·a ia immediate right to-ko jakkalna gita man·skagen. Jedake angni ripeng angni jakrao asongenga ine agangenchim ong·ode, my friend is sitting immediate right to me, iandake na·a aganna gita man·gen. Iandake ia right to ba to the right of iani ortoba jakra, indiba iani ortoba jakra ong·genchim ong·oba, iara nang·ni jakrao asongengchim ong·oba ba chadengengchim ong·oba nang·ko nambeke chadengja ba asongja, uandakgipa somoiosa amika angni jakrao asongenga ba amika angni jakrao chadengenga ine na·a English-chi aganamenga ong·ode, jakra ingipana na·a ia right to ba to the right of ia minggniko na·a jekoba jakkalna gita man·gen. Indiba ia immediate right to iani ortoba jakrade jakra, indiba iara jen somoio nang·ni jakrao asongengchim ong·oba nang·ko nambeke asonggen ba chadenggen, uandakgipa somoio jakra ingipana na·a ia immediate right to-ko jakkalna gita man·skagen. Da·o an·ching minggipinko niangna. Left to ba to the left of iako niangskana. Ia left to ba to the left of iani ortoara jakasi. Iara jen somoio saoba nang·ni jakasio asongengchim ong·ode ba chadengengchim ong·ode, uandakgipa somoio amika angni jakasio asongenga ba amika angni jakasio chadengenga ine na·a aganamenga ong·ode, jakasi ingipana na·a ia left to ba to the left of ia minggniko na·a jekoba jakkalna gita man·gen. Jedake angni ripeng angni jakasio chadengenga ine agangenchim ong·ode, my friend is standing left to me ine agangen. Ba angni ripeng angni jakasio chadengenga ingipako my friend is standing to the left of me, iandakeba na·a aganna gita man·gen. Iandake na·a jakra ingipana na·a ia left to ba to the left of ia minggniko na·a jekoba jakkalna gita man·gen. Da·o an·ching immediate left to-ko niangskana. Ia immediate left to-ni ortoba jakasi. Indiba iara nang·ni jakasio saoba asongengchim ong·oba ba chadengengchim ong·oba nang·ko nambeke asonggen ba chadenggen, uandakgipa somoio amika angni jakasio asongenga ba amika angni jakasio chadengenga ine na·a aganamenga ong·ode, jakasi ingipana na·a ia immediate left to-ko jakkalna gita man·skagen. Jedake angni ripeng angni jakasio asongenga ine agangenchim ong·ode, my friend is sitting immediate left to me ine agangen. Iandake ia left to ba to the left of-ni ortoba jakra ong·genchim ong·oba iara nang·ni jakrao saoba asongengchim ong·oba ba chadengengchim ong·oba nang·ko nambeke asongja ba chadengjamo, uandakgipa somoio amika angni jakrao asongenga ba amika angni jakasio asongenga ba amika angni jakasio chadengenga ine na·a aganamenga ong·ode, jakasi ingipana na·a ia left to ba to the left of ia minggniko na·a jekoba jakkalna gita man·gen. Indiba jen somoio saoba nang·ni jakasio asongengchim ong·oba ba chadengengchim ong·oba nang·ko nambeke asonggen ba chadenggen, indakgipa somoiode na·a amika angni jakasio asongenga ba amika angni jakasio chadengenga ine na·a aganamenga ong·ode, jakasi ingipana na·a ia immediate left to-ko jakkalna gita nangskagen. Da·o an·ching minggipinko niangna. Da·o an·ching ahead of-ko niangskana. Ia ahead of iani ortoara mikkang. Iara jen somoio nang·ni mikkango saoba nang·ko janggilate chadenggen ba asonggen, uandakgipa somoio amika angni mikkango chadengenga ba amika angni mikkango asongenga ine na·a aganamenga ong·ode, mikkang ingipana na·a ia ahead of-ko jakkalna gita man·skagen. Jedake angni ripeng angni mikkango chadengenga ine agangenchim ong·ode, my friend is standing ahead of me ine agangen. Da·o an·ching in front of aro before-ko niaskana. Da·ode ia in front of aro before, iani ortoba mikkang, indiba iara mikkang ong·genchim ong·oba an·chingko mikkang pile asonggen ba chadenggen. Uandakgipa somoio amikangni mikkango chadengenga ba amikangni mikkango asongenga ine agana am·enga ong·ode, ia mikkang ingipana na·a ia in front of ba before-ko jakkalna gita nangskagen. Jedake teacher chingni mikkango skienga ine agangenchim ong·ode mo, teacher-ara an·chingchiko mikkang pile skiaba mo. Ian maiko jakkalgenna, mikkang ingipana in front of ba before-ko jakkalskagen. Jedake teacher-ara chingni mikkango skienga ine agangenchim ong·ode, teacher is teaching in front of us ine agangen. Ba teacher chingni mikkango skienga inbako, teacher is teaching before us ineba aganna gita man·gen. Iandake saoba na·chingko mikkang pile asonggen ba chadenggen ba maikoba dakgen ba skigen mo. Uandakgipa somoio mikkang ingipana na·a ia in front of-ko ba before-ko ia minggninikon jekoba jakkalna gita man·gen. Indiba ahead of, iani ortoba mikte mikkangan, indiba iara nang·ni mikkango asonggenchim ong·oba nang·ko janggilatgen ba janggilate asonggen ba chadenggen, nang·ko janggilate maikoba dakgen mo, uandakgipa somoiosa amikangni mikkango kam ka·enga, amikangni mikkango asongenga, amikangni mikkango chadengenga ine agana am·enga ong·ode mikkang ingipanade ahead of-ko jakkalskagen. Da·o an·ching behind-ko niaskana. Behind iani ortoara janggil. Iara je somoio saoba na·a janggilchi asonggen ba chadenggen, uandakgipa somoio amikangni janggilo asongenga, amikangni janggilo chadengenga ine agangenchim ong·ode, janggil ingipana na·a ia behind-ko jakkalna gita man·skagen. Jedake angni ripeng angni janggilo asongenga ine agangenchim ong·ode, my friend is sitting behind me ine agangen. Janggil ine agangenchim ong·oba ia janggilo asongako ong·jana, ia janggilo asongako, ia janggilo chadengako ong·ja mo. An·ching line daka ong·ode maikai an·chingni mikkangchiba mande bang·gen. An·chingni janggilchiba mande bang·gen. Dide manderang angni janggilchi chadengenga ine agangenchim ong·ode maikai agangen. People are standing behind me ine agangen ne. Iandake iarangkora jakkalna gita man·a. Anga ka·donga ia video na·simangna dakchakani ong·aha ine. Namnikgenchim ong·ode na·simang angni skianirangko name nika ong·ode na·simang ia video-ko like ka·na aro share ka·na gualnabe. Aro gital mande ong·genchim ong·ode angni indakgipa skiani video-rangko upload ka·ani somoio gong·rake niksona man·ata ia channel-ko subscribe ka·e donana, subscribe ka·na gita gualpanabe. Aro na·simang ia video-ni ka·mao na·simangni comment-rang maidake angni video-ko nikahamo, name nikahama, name nikjahama na·simangni comment-rangko donangna gita gualpanabe. Aro anga na·simangna aganatenga, angni channel ge·sa donga, uno anga vlog video, nike technical video dakgipa upload ka·na sienga. Na·simang indakgipa angni vlog video, technical video dakgiparangko niksona man·na sikgenchim ong·ode, ia video-ni ka·mao link on·atenga. Uno na·simang angni channel-na dakchakepabo, subscribe ka·epabo, aro angni video-rang niksona sikgenchim ong·ode na·simang uno subscribe ka·e donbana man·gen. Iarangsan da·alni video-de, mitela nisoenggipa sakantikon aro minggipin video-o grongtaigen.